Dans un village perdu au cœur de la savane africaine, vivait Kuma, un homme craint par tous. Il n'était ni chef, ni guerrier, ni marabout. Pourtant, son nom faisait trembler les plus braves. Depuis son enfance, Kuma avait choisi la voie du mal. Là où d'autres offraient de l'aide, il semait la discorde. Là où d'autres partageaient leur pain, il arrachait sans pitié. Sa seule joie était de voir souffrir les autres. Les anciens du village murmuraient qu'il était né sous une mauvaise étoile. Mais d'autres disaient qu'il avait vendu son âme à des forces obscures en échange d'un cœur de pierre. Kuma ne respectait rien ni personne. Il volait aux pauvres, frappait ceux qui lui résistaient et trompait ceux qui lui faisaient confiance. Un jour, d'en bas, un vieil homme faible mais respecté alla voir Kuma. Il s'appuya sur son bâton et lui dit « Kuma, un jour, le mal que tu fais te reviendra. Il est encore temps de changer. » Kuma éclata de rire. « Vieil homme, ton Dieu est sourd et ton destin est fragile. Moi, je suis fort. Rien ne peut m'arriver. » Et il le poussa violemment au sol avant de s'éloigner, fier de son pouvoir. Les jours passaient et le mal de Kuma grandissait. Il incendia la case d'une veuve qui avait refusé de lui donner du mil. Il dépouilla un marchand étranger qui passait par le village. Il s'attaqua même aux enfants, leur volant leur nourriture et les forçant à mendier pour lui. Le village vivait dans la peur, priant chaque jour que le ciel punisse enfin Kuma. Mais lui, il riait encore. Un soir, alors que Kuma rentrait ivre d'une fête, il sentit une présence étrange derrière lui. Il se retourna brusquement. Personne. Il continua son chemin, mais l'air devint glacial, et un vent étrange souffla autour de lui. Puis une voix grave et lointaine murmura dans son oreille. « Kuma, le temps du malheur est venu. » Il sursauta. Son cœur battait violemment. Pour la première fois de sa vie, il avait peur. Dès le lendemain, des événements étranges commencèrent à se produire. Chaque chose qu'il volait disparaissait mystérieusement. Sa force diminua. Même les plus faibles pouvaient maintenant lui résister. Les animaux fuyaient en le voyant. Même les chiens du village refusaient de s'approcher de lui. Puis un jour, son propre reflet disparut de l'eau. Il se regarda dans la rivière. Il n'y avait rien. Plus de visages. Plus d'ombre. Les anciens du village murmurèrent. Les esprits ont pris son âme. Kuma comprit alors, il était devenu un fantôme vivant. Personne ne le regardait plus. Personne ne lui parlait. Il était là, mais il n'existait plus. Peu à peu, son corps s'affaiblit. Il erra dans la savane, seul, affamé et maudit. On raconte que, par les nuits de pleine lune, on peut encore entendre son cri résonner dans le vent. Mais plus jamais on ne revit Kuma.